Los tralaleritos dicen tralalala, tralalala. Las vaquitas saturnitas dicen mo, mo, mo. Los rulifulitos dicen bla, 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 bla. Los chimpancinitos dicen pananini. Los capuchinitos dicen asesini, asesini. Los crocodilitos dicen cabum, cabum, bum. Los lidilitos dicen la di la, la di la. Las capuchinitas dicen capuchina. Las tralaleritas dicen tralalili, tralalili. Las